Uyu mugabo wanje adahari ndigenda musigaranira. Aha hasanzwe hakora umugabo wawe? Ego. Hama yadahari uca umusigaranira. Mbega abantu baje gukata, kurondera inyama ku kiro, byose urakata? Abashaka akanyama ku Nshuti namwe bagenzi ba Mbabaye Media TV, reka duse tubaramutse, tubipfuriza ibihe byiza. Uyu munsi rero muko murabona ngaha, mwibaza aho tugomba tubashikiriza ibiki? Tuba dutemberere umuntu mwava mumubona ku masanamu mu mwanya. Sishimye kumubabwira ubu, ariko ndazi mwamwibona mwebwe nyene. Reka rero ndamwegere, ni wariko akora akazi ko kwiyungunganya kugira imibereho yiwe ibandanye imererwa neza. Bite? Ni sawa. Meze neza? Ego. Ngo kwidondora bakora barakurikirana Mbabaye Media TV. Ego, nitwa Niyonsaba Claudine. Niyonsaba Claudine, usanzwe uba hehe? Ku mutumba wa Kabera, komine Mabayi. Usanzwe ukora iki, Claudine? Je ndadandaza inzoga. Utubwiye ko usanzwe udandaza inzoga. Udandaza ubwahe bwoko bw'inzoga ngaha? Je ndandaza inzoga z'ibitoki. Bita gute? Je ndandaza urwagwa. Bisanzwe udandaza urwagwa. Ko tugusanze ngaha ku nyama nawe uriko urakata, byagenze gute? Uyu mugabo wanje adahari ndigenda musigaranira. Aha hasanzwe hakora umugabo wawe? Ego. Hama yadahari uca umusigaranira. Mbega abantu baje gukata, kurondera inyama ku kiro, byose urakata? Abashaka akanyama ku birya bita amabrochette, byose urabigira? Ego, ndabikora. Ninde abikwigishije none? Niba nyine abikwigishije canke usanzwe ubizi? Niwe yabigishije. Uri umumama nka wewe, ndiko ndakuraba, usanzwe ufise abana? Ego. Ufise abana bangahe? Babiri. Umumama nka wewe uje gukata inyama, wiyumva gute? Nta soni bigutera nk'abandi bamama dukunze kubona ko jya ntibokwegera ahantu babaga? Oya, nta soni bintera. Ubwo wazana agakoko ukamubagira koko? Oya, agakoko ntako noshobora. Wewe uzi gukata izo babaza? Eh. Hariho abamama bameze nka wewe mugabo badashobora gukora akazi, nimba umugabo we yoba abaga canke abaza canke akora ubundi buzi butandukanye, ntiyumve ko yofasha umugabo. Hari ico bababwira? Nobahanura bose ko boza bafashanya. Mwatubwiye ko muba ku mutumba wa Kabere muri komine ya Mabayi. Abakiriya baraza, abantu baje, baguzi baje basanze ari wowe uriko urakata, baragura inyama, nta ngorane bibatera? Oya, nta ngorane bibatera. Kuba batinya naho ko batoguturukira ngo dukatire inyama, wobabwira iki? Ndababwira nimuze ndabaha, nta kibazo kirimo. Brochette mukatira ngahe? Brochette dukatira 500, 1000, 2000. Hari udufiriti mukora tumwe bakunze gushirako bavuga ngo brochette accompagnée, sinzi ko ari ubyumva. Hari two mukora ngaha mugashira ku ruhande. Hari ibindi bintu mushobora kurenza ku nyama? Turashirako akarobe cankwe igitoki. Yego. Bakozi ba Media TV, ni umumama mwamwumvise yitwa Claudine, umufasha wiwe asanzwe akora hano inyuma, hama nawe agakora imbere mwiganze mu ko murabona. Wewe yidandariza urwagwa, hama umugabo nawe akakorera hano hanze kotsa inyama, ariko kandi ukeneye n'iyo utahana araguha. Hari ico ushobora guhamagara abakiriya banyu n'abatahora baza gushorera ngaha mu Kabere, wobabwira adresse mukorera ko nk'umuntu ashatse akanyama yibereye muhira, na akanimero ka telefone ashaka kubabwira ati bakenera akanyama dukora ko kuri aka kanimero ka telefone tukabasanza no muhira, harako babwira? Abo dukenera kugira ngo tubarungikire akanyama muhira, ngo boduhamagara kwizi nimero: 61457336. Mbega iyo turakunze kubona ko abantu benshi bugurura, mukunze kugura sangapi ngaha iwanyu? Mugurura sangapi? Twebwe kubera inyama isaha 4 abashitse ngaha. Ama wewe nawe ukora mu by'inzoga? Jewe hamwe hamwe ndashika saa 9, kubera mba nabambaye kuja mu mirima. Ubanza kuja gukora hama ukabona kuza kudandaza urwagwa? Ego. Turagushimiye cyane ku kugena utwakiriye no kuduha kino kiganiro. Ego, namwe murakoze. Namwe bwo muko muradukurikirana, abakozi ba Media TV, reka tubashimire. Twizere ko abafasoni canke abamama mwumvise ubundi mu mama mu bagenzi wanyu mushobora namwe kumwigira ko mukaraba ibyo mufasha wanyu asanzwe akora, namwe mukaba bafasha nkuko nyene mwitwa bafasha, niyo bigenda neza mu mubano wanyu. Reka tubashimire rero, tubipfuriza ibihe byiza, tuzoba dusubira. Bye bye.